yo maté a mi padre con mis propias manos, aunque nadie lo sepa. Ocurrió en el calor asfixiante de Castellón, no en las dunas del Sáhara donde todo empezó. Y lo peor, lo hice por amor, ese amor que mi familia juró que me condenaría al infierno. ¿Quién dice que el pecado no puede ser un acto de misericordia? El sol de mediodía quemaba como si Dios mismo escupiera fuego sobre mi piel, y yo, Christian, de 32 años, acababa de clavarle el cuchillo a Víctor en el costado, viendo cómo su sangre teñía la arena de la playa desierta. No fue un asesinato premeditado, fue el clímax de una vida de mentiras que se desmoronaron como un castillo de naipes bajo el viento del Mediterráneo. ¿Por qué, cabrón?, jadeó él, con los ojos vidriosos fijos en los míos, y yo solo pude susurrar, porque te quiero, y esto es lo único que nos queda. Pensé que el desierto nos había liberado hace 20 años, cuando éramos 6 niños huyendo de la miseria en Marruecos, cruzando esa extensión infinita de arena que devora sueños y huesos por igual. Pero el pasado no muere, se esconde en los pliegues de la piel, en los nombres grabados en metal barato, y regresa para cobrarte la factura con intereses. Yo crecí creyendo que el amor era un lujo para los débiles, algo que se negocia en las sombras de los bares de Castellón, no en las mesas familiares donde el pan se parte con rencor. Mi nombre es Christian, y si me preguntas por mi infancia, te diré que empezó en el Sáhara, no en las calles empedradas de esta ciudad portuaria donde ahora arranco turnos en una fábrica de cerámica, oliendo a arcilla húmeda y a sudor ajeno. Éramos 6, yo el menor, con 8 años, arrastrando una mochila raída que pesaba más que mi cuerpo flaco. Mis hermanos, Ahmed, Fátima, Omar, Leila y el mayor, Hassan, nos guiaban como lobos heridos, huyendo de un padre ausente que nos había vendido a la pobreza por una deuda de juego. Mamá ya estaba muerta, devorada por la tuberculosis en una choza de adobe, y papá. Papá era un fantasma con nombre, Víctor. Sí, Víctor, el mismo que grabaron en ese collar de latón que colgaba del cuello de Hassan como un talismán maldito. Llegamos a España en una patera destartalada que olía a gasolina y vómito, varados en las costas de Almería antes de que nos recogieran y nos dispersaran como hojas secas. A mí me mandaron a Castellón, a un orfanato católico donde las monjas me enseñaron a rezar por pecados que ni siquiera entendía. Dios te ama, hijo, pero el diablo acecha en tus ojos, me decían, mientras yo me tocaba en secreto bajo las sábanas, soñando con cuerpos que no eran los de las vírgenes de yeso. Los hermanos se perdieron en el sistema, Fátima en Valencia, casada con un pescador que la golpeaba, Omar en Madrid, convertido en yonki, Leila desaparecida, quizás muerta, Ahmed en prisión por robar, y Hassan. Hassan se quedó conmigo al principio, hasta que lo deportaron de vuelta al infierno. En Castellón, la ciudad me moldeó como la arcilla en las manos de un alfarero sádico. Calles estrechas llenas de olivo y azahar, pero también de miradas que juzgan, de grafitis homofóbicos en los muros del Grao. Aprendí a ser invisible, trabajaba de día, estudiaba por las noches en un instituto público donde los profesores fingían no ver cómo los machos alfa me acorralaban en los baños. Maricón, siseaban, y yo sonreía, tragándome la bilis, porque sabía que el desierto ya me había enseñado a sobrevivir al hambre. El amor llegó tarde, como un autobús que pasa de largo. Lo conocía él, no, espera, eso es parte de la Vica CH que aún no explota, lo conocía Víctor en un bar de mala muerte, el Faro Roto, donde los marineros beben ron hasta olvidar el mar. Él era el camarero, con ojos verdes como el levante y una sonrisa que cortaba como un anzuelo. ¿Qué vas a tomar, guapo?, me dijo la primera noche, y yo, con el corazón latiendo como un tambor bereber, pedí un agua del grifo para disimular el temblor en mis manos. Nuestra relación fue un secreto tejido con hilos de humo de cigarrillos y besos robados en callejones que olían a fritura de calamares. Víctor era todo lo que yo no, extrovertido, con tatuajes de anclas en los brazos y una risa que llenaba habitaciones. Pero debajo de esa piel curtida por el sol, había grietas. Hablaba poco de su pasado, solo que era de interior, de Teruel, huido de una familia de labradores que lo desheredaron por ser como era. Yo le conté lo mío a pedazos, el desierto, los hermanos perdidos, el collar de Hassan que perdí en el cruce y que aún sueño que me ahoga. Eres un superviviente, Christian, me decía él, acariciándome el pecho desnudo en su piso diminuto sobre el puerto, donde el rumor de las olas era nuestro único testigo. Pero el amor, en Castellón, no es un cuento de hadas, es un pacto con el diablo, y el diablo siempre pide más. Los días se deslizaban como arena entre los dedos, mañanas en la fábrica, donde el polvo me entraba en los pulmones y los capataces me miraban como si supieran que me follaba a un hombre, tardes en la playa del Pinar,
tumbados en toallas raídas, fingiendo ser solo amigos para los ojos curiosos. Víctor cocinaba paella con conejo y garrofón, y yo le contaba historias de las estrellas del Sáhara, esas que brillan tan cerca que puedes tocarlas. Pero había una sombra, mis llamadas a Ahmed, que salía de la cárcel y juraba venganza contra el mundo, las cartas de Fátima, manchadas de lágrimas, pidiendo dinero que no tenía. Y luego, el silencio de Leila, esa ausencia que me roía como termitas en la madera vieja. Tienes que soltar el pasado, amor, insistía Víctor, pero ¿cómo sueltas un desierto que te ha marcado las venas? Una noche, después de hacer el amor con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae cuentas, Víctor se levantó y sacó una caja de debajo de la cama. Dentro, entre fotos amarillentas y un reloj roto, estaba el collar. Mi collar. El latón oxidado, con Víctor grabado en letras torcidas. Lo encontré en una playa cerca de aquí, hace años. Pensé que era un tesoro de náufrago. Mi mundo se detuvo. Ese nombre no era coincidencia, era mi padre, el Víctor que nos abandonó, el que nos empujó al exilio. ¿Por qué lo guardaste?, pregunté, con la voz quebrada. Él se encogió de hombros, porque me recordaba a ti, a tus historias. No sabía que era el mismo Víctor. O quizás sí, y eso era el comienzo del fin. El peso de ese metal me aplastó esa noche. Dormí poco, soñando con dunas que se convertían en olas, y 6 niños gritando mi nombre, no, el nombre de él. Al despertar, Víctor ya se había ido al bar, y yo me quedé mirando el collar, girándolo entre los dedos como si pudiera invocar respuestas. Llamé a Hassan, pero su número estaba muerto desde hace años. ¿Y si Víctor, mi Víctor, era el mismo? La idea era una locura, pero en Castellón, las locuras son las únicas verdades que sobreviven. La rutina se volvió un veneno lento después de eso. Cada mirada de Víctor me parecía una confesión velada, cada caricia un recordatorio de la traición posible. Seguía trabajando en la fábrica, amasando arcilla que se pegaba a mis palmas como culpa, mientras mi mente divagaba por laberintos de dudas. ¿Eres tú?, le pregunté una tarde en la playa, tendiéndole el collar bajo el sol que doraba su piel. Él lo tomó, frunciendo el ceño, y negó con la cabeza. Cristian, ¿de qué hablas? Es solo un viejo colgante. Pero sus ojos se desviaron hacia el horizonte, donde el mar lamía la arena como un amante infiel, y yo supe que mentía. O al menos, que ocultaba algo peor que una mentira, la verdad a medias que pudre las almas. En casa, las noches se alargaban en silencios cargados. Víctor bebía más, ron con cola que le enrojecía las mejillas, y yo fingía dormir, contando las grietas en el techo como si fueran mapas del Sáhara. Recordaba las noches en el desierto, el viento que azotaba nuestras caras sucias, el hambre que nos hacía masticar hojas secas, y Hassan murmurando plegarias mientras apretaba el collar contra su pecho. Papá volverá, Cristian. Este nos protegerá. Pero papá no volvió, nos vendió por un puñado de dirhams a un contrabandista que prometió el paraíso español. Y ahora, ese mismo nombre en el cuello de mi amante. ¿Coincidencia? En la vida de un inmigrante, las coincidencias son cuchillos disfrazados de flores. Empecé a investigar en secreto, como un ladrón en mi propia historia. En la Biblioteca Municipal de Castellón, entre estanterías polvorientas que olían a papel viejo y a sueños frustrados, busqué archivos de inmigración de los 90. Nada concreto, solo estadísticas frías, miles de pateras, cientos de ahogados. Pero un nombre saltó, Víctor Morales, un marroquí naturalizado español, fichado por abandono de menores en Nador. La foto era borrosa, pero esos ojos. Dios, esos ojos verdes eran idénticos a los de él. Mi estómago se revolvió como si hubiera tragado arena. Corrí al bar esa noche, irrumpiendo en la trastienda donde Víctor contaba propinas bajo la luz amarillenta de una bombilla. «Eres mi padre», escupí, blandiendo el impreso como una espada. Él palideció, el cigarrillo cayendo de sus labios. «Cristian, estás loco. Siéntate, bebe algo». Pero yo no me senté, avancé, el corazón martilleando como olas contra los rompeolas. «¿6 niños, Víctor?» «6. Yo era el pequeño, el que lloraba por mamá mientras tú jugabas a las cartas con tu vida». Lágrimas calientes me surcaban la cara, mezclándose con el sudor del turno doble. Él se levantó despacio, como un animal acorralado, y murmuró, «No lo sabía. Cuando te conocí,
Era solo un chico guapo con ojos tristes. El collar. Lo encontré, sí, pero pensé que era de un muerto. Mentira. Otra mentira. Lo empujé contra la pared, el olor a tabaco y a mar impregnando el aire. Dime la verdad, joder. ¿Me follas sabiendo que soy tu hijo? El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Víctor se deslizó al suelo, cubriéndose la cara con las manos, y entre sollozos confesó pedazos: había huido de Marruecos tras la muerte de mi madre, cambiado de nombre al llegar a España, enterrado el pasado bajo capas de alcohol y trabajos precarios. Te vi en el bar y no reconocí nada. Era su nombre, no el niño flaco que dejé atrás. Pero el collar lo delató, lo había guardado porque, en el fondo, sabía. Sabía y se calló, dejando que el incesto, no, el tabú, se cocinara a fuego lento en nuestra cama. Me fui esa noche sin mirar atrás, caminando por el puerto donde las luces de los barcos parpadeaban como ojos acusadores. El mar estaba en calma, pero dentro de mí rugía una tormenta. Los días siguientes fueron un limbo de dolor sordo. No volví al piso, dormí en el sofá de un compañero de fábrica, un gitano llamado Paco que olía a vino y a honestidad cruda. Los hombres como nosotros, Cristian, cargamos cruces que ni Cristo pidió, me dijo una noche, pasándome una botella. Llamé a mis hermanos. Ahmed contestó desde una cabina en Valencia, su voz ronca por el tabaco: ¿Padre está vivo? Mátalo por mí, hermano. Fátima lloró al teléfono, Leila seguía en paradero desconocido, Omar no respondía. Solo Hassan, al que localicé en un albergue de Barcelona, me dio paz. El desierto nos hizo fuertes, Cristian. Pero el amor. El amor es el verdadero exilio. Regresé al bar una semana después, no por perdón, sino por respuestas. Víctor estaba demacrado, con ojeras como moretones. Perdóname, suplicó al verme, pero yo negué con la cabeza. No se trata de perdón. Se trata de quien soy ahora, un hombre gay que amó a su padre sin saberlo. ¿Qué mierda soy yo? Hablamos horas, desenterrando fantasmas, como él nos abandonó por miedo a la ruina, como el collar era su último lazo con nosotros, encontrado en una red de pesca años después. Te amé como hombre, no como hijo, insistió, y por un momento, quise creerle. Regresamos juntos al piso, pero el aire estaba envenenado. El sexo se volvió mecánico, un intento desesperado de borrar la línea entre padre e hijo, amante y traidor. Y en esas noches, mientras su cuerpo se movía sobre el mío, yo cerraba los ojos y veía dunas infinitas, oyendo los llantos de 6 niños perdidos. Pero el dolo no se queda quieto, crece como maleza en las grietas. Víctor empezó a beber solo, a mirarme con una mezcla de hambre y culpa que me revolvía el estómago. Yo, por mi parte, me hundía en el trabajo, rompiendo moldes de cerámica hasta que las manos sangraban, simbolizando cómo mi vida se astillaba. La ciudad, con su fachada de normalidad, fiestas de la Magdalena con tambores y pólvora, mercados de pescado fresco, se sentía como una jaula. ¿Por qué no se lo cuentas a alguien?, me preguntó Paco un día, mientras compartíamos un bocadillo de sobrasada en el descanso. Porque en Castellón, los secretos son lo único que nos mantiene a flote, respondí. Pero la presión aumentaba, llamadas de Ahmed exigiendo venganza, sueños donde el desierto me tragaba entero. Una mañana de lluvia torrencial, que lavaba las calles como lágrimas divinas, encontré a Víctor en el baño, con el collar en la mano, mirándolo como si fuera una sentencia de muerte. Debería habértelo dicho desde el principio, murmuró. Yo entré, el agua goteando de mi impermeable, y por primera vez, lo abracé sin deseo, solo con rabia contenida. Ahora lo sabes todo. ¿Qué hacemos? Su respuesta fue un beso, salado por las lágrimas, y en ese momento, supe que el BKCH no había explotado aún, solo se estaba cargando como una tormenta sobre el Mediterráneo. La convivencia se convirtió en una danza macabra, pasos medidos sobre un suelo de vidrios rotos. Cada comida era un campo minado, el arroz con conejo que Víctor preparaba con manos temblorosas, el vino tinto que bebíamos para ahogar las preguntas no formuladas. Yo llegaba de la fábrica cubierto de polvo rojo, y él me esperaba con una cerveza fría, pero sus ojos ya no brillaban, eran pozos donde se ahogaban mis reflejos. Hablemos de tus hermanos, propuso una noche, sentados en el balcón diminuto que daba al puerto, donde los grúas chirriaban como almas en pena. Le conté todo, como Ahmed había intentado cruzar el estrecho 2 veces más antes de rendirse,
como Fátima había abortado en secreto para no traer otro maldito al mundo, como Leila se había fugado con un turista alemán y nunca más supimos de ella. Víctor escuchaba, asintiendo, y por momentos parecía el padre que nunca fue, arrugando la frente ante las penurias de Omar, el yonki que robaba farmacias para financiar su veneno. Pero luego venía el giro, el recordatorio punzante, ¿y yo? ¿Qué soy en esta familia rota? Silencio. Siempre silencio. En Castellón, el silencio es un arte aprendido en las plazas donde los viejos juegan al dominó y fingen no ver a los maricones paseando de la mano. Pero en nuestro piso, el silencio gritaba, incesto no consumado, pero amor torcido por la sangre compartida. Empecé a evitar su cama, durmiendo en el sofá con la tele de fondo, programas baratos de telebasura que hablaban de familias perfectas, riendo de mis miserias. El trabajo se volvió mi refugio, pero ni siquiera allí escapaba. Paco, mi compañero gitano, notaba mi distracción. Pareces un fantasma, Cristian. Es el maricón del bar. Le conté pedazos, omitiendo lo peor, y él soltó una carcajada amarga. En esta tierra, el amor es como el flamenco, bonito de lejos, pero te quema las plantas si te acercas. Me recomendó un terapeuta en el centro de salud, una mujer de 50 con acento valenciano y ojos que no juzgaban. Fui una vez, sentado en una sala con pósters de playas idílicas. El trauma familiar es como una raíz profunda, dijo ella. Hay que excavar para sanar. Excavé, sí, le hablé del desierto, de los pies ampollados, de cómo el hambre me hacía robar pan en el orfanato. Pero cuando llegué al collar, a Víctor, me callé. No todo se dice, murmuré, y salí con una receta de ansiolíticos que tragué como hostias envenenadas. Mientras, la ciudad palpitaba con su ritmo implacable. La Semana Santa llegó, con procesiones de pasos pesados y velas que iluminaban rostros devotos. Víctor me arrastró a una, parados en la multitud de la Plaza Mayor, donde el olor a incienso se mezclaba con el de las flores de azahar. Mira, hijo, susurró, y el quijo me golpeó como un latigazo. La Virgen Dolorosa pasaba, con su manto negro, y yo pensé en mamá, en cómo habría rezado por nosotros en esa choza marroquí. Lágrimas me nublaron la vista, y Víctor me apretó el hombro, un gesto paternal que me revolvió el estómago. Esa noche, discutimos por primera vez de verdad. No me toques como a un niño, grité, y él retrocedió, herido. Lo siento. Solo quiero arreglarlo. Pero arreglarlo era imposible. Ahmed llamó entonces, desde Valencia, he salido, hermano. Voy para allá. Ese cabrón paga. Pánico. Le supliqué que no viniera, pero Ahmed era como el viento del desierto, imparable. Llegó en un autobús Greyhound destartalado, con barba espesa y ojos inyectados en rabia, instalándose en nuestro piso como un ocupa. Víctor lo vio y palideció, tú. Eres Hassan, ¿verdad? Ahmed, no, Hassan ahora, rebautizado en prisión, lo miró como a un perro sarnoso. Sí, padre. El que sobrevivió para escupirte en la cara. La tensión era palpable, un cable vivo chispeando. Cenamos en silencio, paella fría que nadie tocó, y después, en la cocina, Hassan me acorraló, es él, ¿lo sabías? Te está usando, maricón de mierda. No dormí. Oí sus voces en el salón, Hassan vomitando años de odio, Víctor balbuceando excusas, la pobreza, el miedo, la guerra civil en el Rif que lo volvió loco. Nos dejaste morir, rugió Hassan, y algo se rompió dentro de mí, un dique que contenía el océano de dolor. Me uní a ellos, gritando verdades que quemaban, el amor que sentía por Víctor, el asco que ahora lo envenenaba, el collar que era nuestra maldición compartida. Hassan se rió, una risa seca como arena, amor. Eso es incesto, hermano. Eres peor que él. Víctor lloró, y por un instante, lo odié más que al desierto. Hassan se quedó una semana, un intruso que destapaba heridas. Paseábamos por el parque Ribalta, donde los pavos reales graznaban indiferentes, y él me contaba de la cárcel, violaciones, traiciones, la fe que perdió en Dios y en los hombres. Tú al menos tienes a alguien, dijo una tarde, mirando a Víctor desde lejos, que fumaba en un banco. Yo no tengo nada. Intenté abrazarlo, pero se apartó, no me toques. Eres parte de esto. La ciudad, con sus fuentes cantarinas y sus cafés llenos de turistas, se sentía hostil,
como si Castellón supiera nuestro secreto y nos escupiera. Víctor, meanwhile, se hundía. Dejó el bar, alegando resaca eterna, y pasaba días en la cama, mirando el techo. Yo lo cuidaba por inercia, sirviéndole sopa de verduras que apenas probaba, limpiando su vómito alcohólico. «Mátame, Christian», murmuró una noche, con aliento a ginebra. ¿Sería misericordia? Reí, histérico, ya lo hago cada día que te miro. El vi KCHSDDNN, un volcán dormido bajo la piel de nuestra rutina falsa. Y entonces, el turning point, una carta de Leila, encontrada en el buzón, postmarcada de Alemania. Estoy viva. Vengadme. La carta de Leila fue el detonante, un papel arrugado que olía a tinta barata y a desesperación lejana. Padre nos mató a todos, pero yo renazco. Encuentra el collar y entiérralo con él, escribía, con letra temblorosa. Incluía una foto, ella, demacrada, en una clínica de Berlín, con moretones en los brazos que gritaban abuso. ¿Quién es el padre de tu hijo?, preguntaba al final, y el mundo se inclinó. Víctor leyó en silencio, su rostro ceniciento, y luego la rompió en pedazos que cayeron como nieve sucia. No preguntes, suplicó. Pero yo pregunté, grité, lo zarandeé hasta que confesó, el contrabandista que nos llevó en la patera, un cerdo llamado Karim, había violado a Leila en el viaje. Víctor lo sabía, lo encubrió por miedo a la deportación. El odio brotó como sangre de una herida fresca. Hassan, que aún rondaba como un lobo herido, lo golpeó esa noche, puño en la mandíbula, crujido de hueso que resonó en el piso. ¿Por ella? Por todos, aulló, y yo lo separé, pero no antes de que Víctor escupiera sangre en la alfombra. La policía vino, atraída por los gritos de vecinos fisgones, y nos llevaron a los tres a comisaría en el centro, bajo la lluvia que azotaba los cristales del coche patrulla. En la sala de interrogatorios, fría como una morgue, negamos todo, una pelea doméstica, nada más. Pero el inspector, un tipo con bigote gris y ojos de sabueso, olió la podredumbre. Inmigrantes con secretos. Siempre lo mismo en Castellón. Nos soltaron al amanecer, con moretones y advertencias. Hassan se fue esa misma mañana, jurando, volveré con Omar. Acabaremos esto. Solo quedamos Víctor y yo, dos sombras en un piso que apestaba a violencia y a mar. Él se encerró en el baño, y oí el clic de la cuchilla de afeitar. Entré a tiempo, tenía la muñeca abierta, sangre goteando en el lavabo como vino tinto derramado. No merezco vivir, jadeó. Lo vendé con toallas, lágrimas mezclándose con el agua del grifo, y lo arrastré a la cama. Vives porque yo te lo permito, le dije, y en ese momento, toqué fondo. El amor se había convertido en carcelero, el deseo en asco, y yo, Christian, era el verdugo de mi propia historia. Días de Telier, un vacío que succionaba el aire. No comía, no dormía, vagaba por las playas del Azahar, donde las olas lamían botellas rotas, simbolizando mi alma hecha añicos. Paco me cubrió en la fábrica, mintiendo al capataz sobre una gripe, y en sus visitas nocturnas traía empanadas y consejos crudos, mata al pasado o te matará a ti. Pensé en huir, en cruzar de nuevo el mar hacia Marruecos, pero el desierto me llamaba como una amante traicionera. Víctor empeoró, fiebre alta, delirios donde llamaba a mi madre por nombre, confesando pecados en árabe mezclado con valenciano. La dejé morir por orgullo, murmuraba, y yo lo escuchaba desde la puerta, el corazón un puño apretado. La ciudad parecía burlarse, carteles de la Fallas anunciando fiestas que no celebraríamos, parejas heterosexuales besándose en el Parque del Pinar sin el peso de la sangre. Fui al terapeuta de nuevo, derramando todo esta vez, el incesto inadvertido, el abandono, el collar como maldición. Ella asintió, profesional, estás en duelo por el padre que nunca tuviste, y el amante que perdiste. Me recetó más pastillas, pero las tiré al mar, viendo cómo las olas se las tragaban como pecados absueltos. Una noche, solo en el piso, Víctor hospitalizado por infección, encontré su diario bajo el colchón. Páginas garabateadas, conocí a Christian y vi en el alijo que perdí. Lo amo demasiado, y eso me destruye. Lágrimas cayeron en el papel, emborronando las palabras. ¿Amor paternal o romántico? La línea se había borrado, y yo estaba perdido en el borrón. Hassan llamó, Omar estaba muerto, sobredosis en Madrid. El desierto se lo llevó, dijo, voz quebrada.
Colgué y vomité en el fregadero, el mundo girando como una patera en tormenta. Fátima llegó entonces, en tren desde Valencia, con su marido ausente y ojos hinchados. Enterremos esto juntos, propuso, abrazándome en la estación, donde el olor a café y a diésel me ahogaba. Juntas fuimos al hospital, donde Víctor yacía conectado a tubos, un cascarón de hombre. Perdóname, hija, le susurró a ella, y Fátima escupió, no soy tu hija. Soy la que sobrevivió sin ti. Yo me quedé mudo, el dolor un muro de arena que me sepultaba. Al salir, bajo un sol implacable que secaba las lágrimas, supe que había tocado fondo. No había red, solo el abismo. Caminé solo por el Grao, entre pescaderías donde las redes colgaban como sudarios, y por primera vez, grité en silencio, basta. El turning point no fue la carta ni la pelea, fue ese vacío, esa certeza de que seguir era morir despacio. El clímax llegó no con truenos, sino con un susurro en la penumbra del hospital, donde las máquinas pitaban como relojes rotos. Víctor se estaba muriendo, infección generalizada, dijeron los médicos, pero yo sabía que era la culpa la que lo devoraba desde dentro. Fátima se había ido, llevándose el odio como un equipaje pesado, y Hassan. Hassan era un eco lejano. Solo quedamos él y yo, padre e hijo, amante y traidor, en una habitación que olía a desinfectante y a fin de partida. Christian, llamó con voz rasposa, extendiendo una mano huesuda. Me acerqué, el colchón crujiendo bajo mi peso, y tomé sus dedos fríos. Dime lo que nunca dije, pedí, y él obedeció, un torrente de confesiones que rompió el dique. Habló del Sáhara, de cómo nos abandonó no por cobardía, sino por un amor prohibido, un amante marroquí al que mataron por ser gay en un país que la pida desviados. Huí para no arrastrarlos al mismo infierno, explicó, lágrimas surcando surcos en su rostro demacrado. El collar era de ese hombre, no suyo, lo llevaba como penitencia, y al encontrarlo en la playa, lo guardó por superstición. Pero al conocerme, vio en mí un reflejo, el hijo que podría haber tenido con ese amor perdido. Te amé como a él, y como a ti. Pervertí todo. Sus palabras me desgarraron, no incesto, sino capas de duelo superpuestas, un amor que se disfrazó de romance para sobrevivir. Grité entonces, no de rabia, sino de liberación rota. ¿Por qué no lo dijiste antes, joder? Me has hecho odiarme. Él sonrió débilmente, porque el silencio era mi castigo. Me incliné, besando su frente salada, y en ese gesto, rechacé el sacrificio que había hecho por él, la vida callada, el amor fingido. Adiós, Víctor. Vive en mí como sombra, no como cadena. Saqué el collar del bolsillo, donde lo había guardado como talismán, y lo dejé caer en su palma. Entiérralo tú, en tu corazón. Sus ojos se cerraron, y supe que era el fin. Pero el clímax no terminó allí, se extendió a la calle, bajo la luna llena que bañaba Castellón en plata fría. Corrí al puerto, donde las olas chocaban contra los muelles como aplausos furiosos, y grité al mar todo lo no dicho, los besos robados, las noches de placer culpable, el desierto que nos unió y separó. Un marinero me vio, borracho y solo, y se acercó, todo bien, chaval. Lo empujé, déjame en paz. Pero en su mirada, vi mi propia fractura, y me derrumbé en la acera, sollozando como el niño que fui. Al amanecer, regresé al hospital. Víctor había muerto en la noche, pacíficamente, con el collar apretado en el puño. Los médicos lo llamaron colapso, yo, catarsis. Firmé los papeles con manos temblorosas, el peso de la burocracia aplastándome, y salí a una ciudad que despertaba, panaderías exhalando aroma a bollería, niños en bicicletas, vida indiferente. Paco me esperaba en la puerta, con un cigarro encendido, lo siento, hermano. Lo abracé, y por primera vez, no me apartó. El funeral fue discreto, en el cementerio del Arrabal, bajo cipreses que susurraban condolencias. Solo Paco y yo, y una caja sencilla porque Víctor no tenía familia, o sí, pero yo era el único que quedaba. Enterré el collar con él, cavando la tierra con las manos hasta sangrar, un ritual pagano que me conectaba al Sáhara. Descansa, padre. Descansa, amante, murmuré, y la tierra lo cubrió como dunas misericordiosas. La ciudad me recibió de vuelta con su pulso renovado.
Renuncié a la fábrica, demasiados recuerdos de polvo y silencio, y encontré trabajo en un taller de cerámica artística, moldeando vasijas que contaban historias mudas. Paco me presentó a un grupo de apoyo para inmigrantes LGBT en el centro comunitario del Clot de la Mota, hombres como yo, con cicatrices de rechazo y fronteras cruzadas. Allí, por primera vez, hablé sin filtros, el desierto, Víctor, el amor torcido. Eres valiente, dijo un chico de ojos oscuros llamado Miguel, y su mano en mi hombro no quemó, calentó. Pero el clímax reverberaba, rechacé el silencio familiar, llamé a Hassan y Fátima para decirles la verdad cruda. Él nos amó a su manera rota, concluí, y colgué antes de oír sus gritos. Caminé por la playa esa tarde, el sol poniente tiñendo el agua de oro, y sentí el primer atisbo de libertad, no victoria, sino supervivencia limpia. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación a retazos, cosido con hilos de rutina y recuerdos que ya no dolían tanto. Miguel se convirtió en amigo, luego en algo más, cenas en su piso con vistas al Peñíscola, donde hablábamos de arte y de miedos sin el peso de la sangre. El pasado es arcilla seca, me dijo una noche, mientras modelábamos figuras en su taller. Hay que humedecerla para rehacerla. Lo intenté, visité el desierto en sueños, pero ahora como viajero, no como fugitivo. Escribí cartas a Leila, contándole de Víctor, y una llegó de vuelta, gracias por enterrarlo. Yo entierro mi rabia aquí, en esta tierra fría. Hassan reapareció en verano, flaco pero entero, trayendo una caja de dátiles de Valencia. Lo mataste tú, al final, bromeó, y reímos, una risa que liberaba fantasmas. Fátima nos unió en una comida familiar en su casa, con su marido callado y un niño nuevo en brazos, no maldito, solo vida. Por mamá, brindamos con vino de la tierra, y el brindis fue un cierre, no un principio. Castellón me abrazó de nuevo, caminé sus ramblas en las fallas, quemando fallas que simbolizaban mis demonios, el fuego iluminando caras anónimas. Trabajé en vasijas con grabados de dunas y collares, vendiéndolas en el mercado del domingo, donde turistas compraban pedazos de mi alma. Paco se casó con una valenciana de ojos vivaces, y en la boda, bailamos sevillanas torpes, sudando risas. Víctor pagó su precio en la muerte, pero su sombra me enseñó, el amor no es cadena, sino viento que empuja. No gané batallas grandes, solo el derecho a ser, a amar sin secretos. Miguel y yo paseamos por el Pinar, manos entrelazadas sin miedo, y en una puesta de sol, le conté todo. Eres más fuerte que el desierto, dijo, besándome bajo el cielo violeta. Ahora, miro el mar desde mi balcón nuevo, un piso modesto en el barrio del León, y me pregunto, ¿qué es un hombre sin sus heridas? Quizás solo un hombre, libre para correr sin huir. El collar está enterrado, pero su nombre late en mí, Víctor, no como carga, sino como lección. Y si el desierto llama, responderé con una sonrisa. Porque sobreviví, y eso basta. ¿Cuántos secretos más guarda el mar? Solo los que estamos dispuestos a soltar.